billion. 4.7 billion kwa likana ni makelia. Ne 4.7 billion. Wanyita? Shiringi ngiri eno. Emwe. Na tondu nduru ndungikana ngiri emwe ri. Ungeheo ngiri 10 no wike mari nema. Sitwe ngiri 10. It is 470 billion. Nema kana tima. Deda kuona. Besa icio 470 billion ri. Ne half the current budget ya thirikari ya mwaka umwe. Ogoroge tu governor ri ando milioni 47 ogemahe mundu shiringi ngiri emwe shiroka 47. Ogemahe shiringi emwe ri ni 47 million. Ora maita na 10 is 4.7 billion. Ni 47 billion. Okay, tuge na 47 ona dwage thukia ri makeria. Ogemahe ngiri 10 tigo kiuga ni 4 trillion. 4.7 trillion. No anyita. Besa icio gutire. Ni cia kira nginya budget. Gutire ona besa cia Kenya itikinyete hau. Koguo mundu na kwira na ningi uririkane na Biblia ni nyandike. Gutire hindi mukaheo kuma mana. Kuma na iguru. Ate mweterere besa ni igoka gicagi. Ne thithino yanyu muri. Ne thithino yaku. Koguo kira thirikari yaku igikari. Ni go facilitate kugena uhuthu wa guhota guthondeka mali na mundu agie na besa mihuko. To gwiraga maingi ndanoka haha development muno TSGR ti iganda cia cukari ti reri ni uranyita development ni mihuko ya andu tari ukirora umuthi maundu maria marario ni MPs na ni wona gatheti ciurite uhoro wa MPs 269 matirari bunge riria kuraragio uhoro wa beturu maguta no ni maroka guturerithia nginyoka igwa ona Raila na Ruto ni mararira ati cost of living iguru urarira nani we thirikari na haha ni guturira muhuko raia hindi ciothe turiagirwo muhuko tu etono mutheni ndi raia ni ranyita kwirwo ati maguta mena goro muno na ni mubunge urakwira ri kai taxation ni kagwo no andu wa Kenya ni matwikire ignorant matienda gona kumenya wira wa mubunge ni uriku gutiri taxation without representation ucio niguo primary duty ya mubunge ni gukurugamirira nduga taxwo utari murugamiri koguo riria taxes irongererwo mubunge eroreire na niwe marongerera president ikaraga kuria State House agatwarirwo estimates ni minister akahitukia na cabinet igatwarwo bunge ka discuss kahitukia kaneka goithia mubunge ndagirwo guka no niguo mu Kenya agirwo no gukorwo oe niguo no horo wa ithurano na gahe ya ithurano ndugathira tondu ithurano cia guku gwitu Kenya na Africa in general gutihana London kana githe gutire kiro githurano Germany wikira thirire ni uramenyire we ona dinamenya ona uria ndamenyire ni ati Angela Merkel ni ararikirie gukwera after 15 or 16 years manyita uguo noguo uwe no bahara ku na inegene gutire no woka niki gitumaga